Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wraspati Paing Wuku Kulantir, tanggal 30 April, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Bendesa Desa Adat Kesiman I Ketut Wisna nyanggra becik indik kebijakan pemerintah Kota Denpasar sane ngicenin insentif majeng prajuru desa adat sajeroning pangupaya ngemit adat tur maning kauripan spiritual krama Bali. Program inucap nglintangin alokasi anggaran sawatara 2,82 miliar abulan. Dana inucap katujuang majeng para pemuka adat miwah agama, ngawit saking bendesa adat, pemangku kantos pecalang. Kebijakan punika nenten wantah uleng ring wantuan finansial, nanging taler bentuk apresiasi sajeroning panyarengan ngemit harmoni sosial, nilai budaya, saha stabilitas kramane ring tengahing panglimbakang pariwisata miwah urbanisasi ring Kota Denpasar. Manut I Ketut Wisna, kawentenan desa adat dados dasar utama identitas Bali, patut sayan kakukuhang nglintangin sokongan saking pemerintah. Dane nureksain pamargin saking Pemkot Denpasar puniki cihna kasumakenan sajeroning ngemit kahanan imbang pantaraning pawangunan fisik miwah pelestarian nilai-nilai budaya saha spiritual, malarapan alokasi anggaran inucap Denpasar nugesang yening pawangunan nenten wantah uleng ring infrastruktur tur baga ekonomi, nanging taler pelestarian adat, budaya, saha spiritualitas krama Bali. Yadiastun nenten akeh, nanging sida ngwantu ring sajeroning prajuru adat, wenten klian banjar punika ngaturang ayah sapunika. Inggihan kawentenan olih-olihan puniki, sauningan titiang sampun mamargi sadurungnyane. Sampun mamargi. Sampun mamargi, nanging katahnyane menawi mangkin puniki sida nincapang, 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 sapunika. Sampun mamargi saking. Nah, inggihan sami katah utawi jumlahnyane asapunika, nawi 2,8 miliar nika nenten wantah ring prajuru desa manten, desa adat nika nenten punika. Dadosnyane nika kapah-pah wenten ring bendesa adat, turan kawentenan ring prajuru banjar adat. Dane taler ngaturang parama suksma majeng pemerintah Kota Denpasar antuk insentif sane kaicen anutin sesidan daerah. Dane ngaptiang taler wantuan inucap kantun madasar gegiras ngayah tulus saking krama desa adat. Panyarengan desa adat kabuatang pisan sajeroning ngemit eksistensi budaya Bali madasar dresta utawi tradisi miwah sistem sosial sane kukuh, struktur organisasi adat, ngawit saking pemangku, jero kelian, subak, kantos bendega, pinaka satu kesatuan sajeroning ngemit kauripan krama Bali. Malarapan wantuan inucap taler, kasukertan para pemuka adat miwah agama sayan nincap, saha ngukuhang gegiras ngemit tradisi, katreptian ring tengahing kauripan krama Baline. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, kawigunan taneman obat ring kawasan ekonomi khusus KEK Sanur madue selah ageng dados sarana pangweruhan pemberdayaan ekonomi saha konservasi lingkungan sajeroning nes emisi karbon. Madue kawigunan majeng krama lokal wiadin pangunjung. Sakadi sane kalimbakang Pusat Edukasi Ethnobotanical Garden ring kawasan ekonomi khusus Sanur, antuk jimbar 5 hektar are, sane madue panyatakan taneman obat miwah taneman langka, sida kaanggen genah nglimbakang pangerohan tur nyobiahang biodiversitas lokal nglintangin kawentenan taman edukasi, apotek hidup, utawi wisata berbasis herbal. Taneman obat inucap pacang kawigunayang anggen ring spa miwah restoran ring wewidangan inucap. Taneman obat puniki mawit saking filosofi Panca Maha Buta sajeroning manggih kahanan imbang pantaraning manusa, sareng alam. Nénten wantah cihna kasumakenan antuk nglestariang palemahan, nanging pinaka pamargi sané mabukti nyokong pangupaya nees émisi karbon saking dry amenities. Tios anggén tamba, taler sida kalimbakang ring sajeroning nampénin alikan sasih, nglintangin panyerapan karbon dioksida, CO2. Indiké inucap taler kasokong olih angga sané guyub ring The Heritage Associates sané nandur taru nepet ring pikiling Hari Bumi, santukan taru pinaka silih tunggil witing kauripan. Pohon menjadi salah satu sumber kehidupan. Pohon itu adalah the source of life, jadi sumber kehidupan. Dari adanya pohon, karbon, CO2 di udara itu dibantu dikurangi, memanfaatkan tanaman obat itu untuk, apa namanya, untuk spa kita yang nanti ada di Ethno Botanical Garden. Nénten wantah dados ruang hijau, Ethno Botanical Garden taler anggén genah manggih kahanan imbang pantaraning angga, jagat miwah kauripan. Sawilang taru cihna harmoni sajeroning nelebang ajahan Tri Hita Karana. Rai Swantara, Bali TV. Indik nincapang sistem pangolahan lu. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Lo, lo. Wah, Nyai bengong kan? Oh, aké ngerti, Bu. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bertakdir awaké nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijitang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di rué matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodak, awaké sing idang wak kenjang, sing idang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, cerita presiden, masuk lagi sih, kita awaké. Né kéné, Be. Kéné, kéné, né awaké makatang, awaké be madati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalé jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemana jalan pijetannya lo? Ini sih ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, ini madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, basengket beli lo. Memelan nih. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Nih, nih di HP nih nak ada beli. Nak liu khasiatnya nih beli berarti nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané nih, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatnya nih. Nih, panaké je. Yang ke sing takonang panaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké bersehat. Jadi awaké ditanyai di kamar ini. Nih, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké bersegar di kakak lain, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané. Nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun Datu Pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, ngelola luu ring parikrama pariwisata ring Bali, katureksain madué selah ageng antuk kalimbakang sayan modern tur nglantur. Ngawigunayang sistem sané anut adung, luu punika sida kauwah dados sumber energi miwah ekonomi anyar. Angga pariwisata Bagus Sudibya nureksain yéning pangelolaan luu ring sektor pariwisata sayuaktinnyané sampun mamargi anutin pangaptinnyané, dané ngulengang yéning ring negara-negara maju, pangelolaan luu pinaka amongan pamréntah, raris kramané sareng-sareng antuk nelebang regulasi sané sampun katetapang. Negara sakadi Jerman miwah Jepang sampun nelebang sistem pamilahan luu, pamekas ring Jerman, luu mapilah dados tetiga soroh, raris ring Jepang dados pitung soroh, rumasuk organik, non-organik, plastik, kaca, kaléng, kantos material konstruksi. Ring pangelolaannyané, akéhan luu punika kalimbakang nganggén teknologi waste to energy antuk ngasilang listrik. Raris kadi kaca, logam, saha plastik madaur ulang dados produk anyar. Sistem puniki katureksain muatang sokongan kawéntenan teknologi, prabea sané becik, saha disiplin krama sané ageng. Asapunika taler, nglimbakang pangerohan katureksain dados kunci ngwangun rasa éling kramané, ngelola luu sané becik, katureksain sida mungkah selah ekonomi sané anyar, tios ngasilang energi listrik sané sida kadol majeng PLN, sektor puniki kakantenang sida mungkah selah pakaryan saha nyokong sajeroning panglimbakang industri daur ulang. Begini, pengelolaan sampah bagi negara-negara yang maju, setahu saya ya, itu selalu merupakan domain atau tanggung jawab pemerintah. Masyarakat itu biasanya mengikuti aturan yang dikeluarkan oleh pemerintah. Umpamanya yang saya tahu ya, satu dari segi jenis sampah itu biasanya dibagi. Kalau di Jerman saya lihat itu dibaginya menjadi tiga. Ada organik, non-organik, plastik atau kaca. Ya, termasuk juga kaleng. Kalau di Jepang, kalau saya tidak salah ini, itu dibagi tujuh malah. Itu organik, non-organik, plastik, kaca, kaleng. Kan begitu ya. Sudah itu mungkin juga ada yang mengandung seperti batu atau apa saja ya, konkrit ya. Pokoknya tujuh saja. Nah, selanjutnya dia itu dikelola oleh pemerintah. Dia itu dikelola oleh pemerintah. Apakah sampah itu datangnya dari rumah tangga? Apakah datangnya dari restoran? Apakah itu datangnya dari hotel atau kantor-kantor pemerintahan atau bisnis atau factory? Seperti itu. Nglintangin sistem tur maning prakanti sané becik, pantaraning pamréntah, angga usaha, miwah kramané, pangelolaan luu ring Bali kaaptiang sida dados selah pamargi, nénten wantah anggén ngemit palemahan, nanging taler ngukuhang daya saing pariwisata ring galah pungkuran. Yana, Bali TV. Indik ngelola lu ring peken. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pején. Pengempon titiang selaku anggén pengalihan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Tembang Bali ring rahina Lan Sura Dité pasti ka semeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, pengelolaan lu berbasis sumber ring Peken Tradisional Kota Denpasar sampun nyinahang hasilnyane. Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar nyiagayang nem mesin pencacah lu organik ring sawatara peken tradisional. Nenem mesin pencacah lu organik sampun kasiagayang ring Peken Badung, Kumbasari, Peken Krenang, Peken Sanglah, Peken Cokroaminoto, miwah Peken Anyarsari. Kawentenan mesin inucap wantah pangupaya sajeroning nes parikrama ring peken ngutang lu ka tempat pemrosesan akhir. Pangelola pasar sampun ngawit ngelola lu organik ring wewidangan peken. Duaning asapunika, kabijakan sane sadurungnyane kantun mamargi inggih punika, pedagang utamannyane sane nganggen palinggihan kauduhang makta lunyane budal antuk kakelola mandiri. Anggota DPRD Kota Denpasar, I Ketut Ngurah Aryawan, saking fraksi Partai Gerindra, ngapresiasi pamargi inucap. Sakewanten, manut dane, kapasitas mesin sane kasiagayang inucap kantun alit, tur wau sida ngolah lu ring peken. Aryawan nureksain, pedagang sapatutnyane nenten wajib makta lunyane budal, mawinan pengelola pasar patut nyiagayang sistem pengelolaan sampah profesional. Nanging para pedagang kantun katetepang milah lu organik miwah non-organik. Wusan punika pengelola pasar patut nyiagayang regulasi pembuangan tur pengolahannyane. Mesin yang saat ini yang ada di pasar, yang ada di Kota Denpasar itu adalah mesin yang kapasitas kecil. Memang betul itu ada enam, namun, apa, pelaksanaan yang terjadi hanya mengambil sampah-sampah liar yang tidak dibawa pulang oleh pedagang. Ya, menurut kami tidak relevan seharusnya sampah itu pedagang itu membawa pulang. Tidak relevan, seakan kita tidak profesional di dalam tata kelola pasar. Harapan kami, Gimana pihak pasar di setiap pasar yang ada di Kota Denpasar ini harus membenahi mekanisme regulasi dalam tata kelola sampahnya. Kalau kita berikan mereka, yang penting setiap pedagang itu melakukan pemilahan, itu kuncinya. Wajibkan mereka melakukan pemilahan, namun gimana regulasi pembuangannya itu harus dipikirkan oleh pengelola pasar tersebut, gitu. Kami tidak sependapat, apa, masyarakat yang berdagang di pasar tersebut membawa pulang ke rumahnya. Kebijakan Perumda Pasar nyiagayang mesin pencacah, wantah pangupaya nees ngutang lu ka TPA, yadiastun lu organik wantah sida kakirim ka TPA ping kalih awuku, pamargi inucap cihna kasumakenan nuju pengelolaan lu mandiri ring peken tradisional Kota Denpasar. Winata, Bali TV. Pamiarsa, indik adolan wedang ring tengahing Kota Denpasar, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, wedang utawi kopi pinaka inuman sane dahat kadautin ring jagate, punika taler ring Bali. Akeh kedai kopi sane sida kapanggih ngawit soroh legendaris wiadin modern. Silih tunggilnyane kedai kopi Legend Bhinneka Jaya sane magenah ring jantung Kota Denpasar, Jalan Gajah Mada, Denpasar. Majeng krama sane jagi ngrasayang kopi asli tempo dulu, sida mlancaran ka Bhinneka Jaya. Pinaka kedai miwah toko kopi sane sampun wenten duk warsa 1910, magenah ring pusat Kota Denpasar. Menu utama sane kadol ring Bhinneka Jaya inggih punika kopi. Makudang-kudang racikan kopi sida karasayang irika, ngawit saking espresso, cappuccino, latte, piccolo, Bali kopi, Bali kopi susu miwah kopi tubruk. Tios punika wenten pilihan inuman kopi dingin, teh, coklat, matcha, tur taro latte. Genah puniki nenten wantah ngadol menu ajengan, nanging taler sanganan pasar anggen nginum kopi. Arganyane terjangkau ngawit saking 3.000 kantos 30.000 kemanten. Tios punika, krama taler sida numbas makudang-kudang produk kopi Bhinneka Jaya saking biji, bubuk kopi sane sida kabakta budal. Agus Diatmika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.